Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 8, chang 1na pat chang 24 chan. Athupi: Hongphala thilpeh. Chang 1. Sopite ho, Makedonia a houbung ho kipeh a Pathen lungset thu nangho kahetsah nahiuve. Chang 2. Ajeh chu hesoh genthei umtah lhepna nasatah lah jenga jong akipanau adimin, avaichat thuh lheh jeng vangun, athilphal uva kon aletset jeng tan ahi. Chang 3. Keiman kahettohsah a kasei ahi. Amahon athao toh kithuh in athaovin ajo kalval in jong, amaho chamin mithengte phattheina dinga. Chang 4. Lhacha kin bolna a eipanhuna dingun, kahenguva thu alauvin atoh jengun ahi. Chang 5. Chule hichu kaginchat bangu hilouvin, Pathen lunglamin amaho a Pakaija ape masa uvin, chuin keiho eipeuvin ahi. Chang 6. Chutichun Titus in masanga abolpat banga chu, tua jong chuche lungsetna chu nangho lah a abulhit sohna dingin katiltil jiuvin ahi. Chang 7. Amavang tahsan le seidoh chule hetna le gunchuna jouse toh thoa keiho neingailutnau nanei letset banguva chu, hiche lungsetna jong hi nanei letsetna dingu gelun. Chang 8. Hiche hi thupeh bangtah a kasei hilouvin, midang ho kihabolna a kona nanghon ngailutna tahbeh naneiju chu patepna a kasei ahibouve. Chang 9. Ajeh chu ama vaichat vanga nangho nahaodoh theina dinguva, ahaonasa a nangho jala vaicha jenga, hiche Pakai Jesu Christa lungset chu nanghon naheuve. Chang 10. Hiche thudola chu lungthim kapeh bou nahiuve. Chutichu nangho dinga apha ahi. Kum khat masanga bolpan masa nangho nahiuve. Nabolpat jeng go u hilouva, bol jong nabolphat nom u ahi. Chang 11. Ahin bol ding nalunggot bangu chun, than ajo chanin bulhit soh keija aum theinan, tun jong bol bulhingun. Chang 12. Ajeh chu lunggot masa auma ahile, aneija chu anei dungjuija, chule aneilou chu aneilou dungjuija kila ji a ahi. Chang 13. Midang dinga noma umna ahi a, nangho dinga hesoh a umna dinga ahipoi. Chang 14. Chamgola umna ding ahi. Amaho neiletset chu nangho lhahsam bulhitna a ahung hi theina dinga, tua nangho neiletset hi amaho lhahsam bulhitna a chamgola umna dinga kitoh ahibouve. Chang 15. Hitia chu atamlou khoma chu aval aum chom dehpoi. Chule alhom lou khoma jong chu alhasam poi, tia kisun bang chu ahi. Athupi: Titus le aloiho. Chang 16. Ahin Titus lungsunga chutobanga lunglut tah a nangho khotona neisah Pathen chu thangvah in umhen. Chang 17. Ajeh chu keiho tilkhouna ajop vang ahinai. Ahinla ama tah mong lunglut tena ama lungchama nangho henga hunga ahi. Chang 18. Chule kipana thupha lama houbung ho jouse lah a akipachatna kithangsoh chu ama toh lhon dingin kahin sol thauve. Chang 19. Chuti jeng go chu ahipoi. Pakai loupina le kalunggot jen jiu hi vetsahna a, alhacha le a kapan u hiche lungsetna thu lamdol a hi kalhonpi le dinguva houbung in agotsa mong u jong ahi. Chang 20. Alhacha le a kapan u hiche thilpeh letset thudol a hi koiman eidem louna dinguva chingthei tah a chonna kahiuve. Chang 21. Pakai mitmu a jenga hilouva, mihem mitmu a jong thilja umdol chu kangaito u ahi. Chang 22. Chule keihon tamtah vei thil tamtah a agunchu jeh kaphottoh sau isopipau chu amaho toh kahin sol thau ahi. Ahin tun nangho a tahsan dettah anei jeh in aha gunchu cheh jeng tan ahi. Chang 23. Titus thudol hi seile hen, ama hi nangho chungchanga kachankhompi le katohkhompi ahi. Chule sopi ni teni vang hi houbung ho solchah chule Christa loupina ahi lhone. Chang 24. Chuti ahi jeh chun nangailut nau le nangho seh a kisonna kaneiju hiche ni hi aphotchenna houbung ho angsunga amaho chu kivetsah un. Corinth mite henga Paul lekhathot nina bung 8, chang 1 na pat chang 24 chan.